Cucumber. This how we do it. Hey, the man himself. Anjaga. Yeah, man. Food done ready. Bam. Yeah, food done ready. The man himself choke. Yeah. See me. The man himself. Wow. Bam. Bam, make a pala. Chew the meat, chew the meat.